Maka jih meunyoe dek na caprah kadu mak dan ayah. Bak meuseujid pat nyang lagak troh bak meuseujid lewat nyoe kadu meutamon troh pemuda-pemudi keubuet kon jak ibadah. Keubuet cit jak selfie. Jak peugöt TikTok, kana up teupeue TikTok ah. Internet sak generasi tu. Lam meuseujid raya Banda Aceh nyan yue payoh meuseujid raya nyan meuseujid geukira na ureueng seumayang inan. Inan duma na troh ureueng inong troh bak ploh pimpôh aneuk inan yue payoh nyan. Dum na tingkat ka harga meuseujid bak pandangan geutanyoe. Makajih ka troh geupeugah lé Nabi, "Ya'ti fi akhiriz zamani nasun min ummati ya'tunal masajida, yaq'uduna fiha halaqan halaqan, zikruhumud dunya wa hubbud dunya, la tujalisuhum falaisa lillahi bihim hajatun." Akan datang pada akhir zaman manusia dari umatku. Mereka mendatangi masjid. Mereka duduk dalam masjid berkelompok-kelompok. Untuk apa? Untuk membicarakan tentang dunia. Dan mereka mencintai dunia. "La tujalisuhum falaisa lillahi bihim hajatun." Maka jangan duduk bersama mereka karena mereka tidak dibutuhkan oleh Allah. Ka troh lagèe kheun lé Nabi. Meulomba-lomba jak lam meuseujid dum kon jak ibadah, jak selfie. Jak peugöt TikTok-TikTok. Luar biasa mak dan ayah. Makajih cut bang-cut bang meutuah, jaga inong. Mungken jameun mangat tapeugah, kaum mak dan kaum ayah neujok aneuk bak peundidikan agama. Kaum mak dan kaum ayah neujaga aneuk, yaitu bèk neumeuzina. Jameun mungken lagèe nyan dakwah. Lewat nyoe payah tamat. Hai cut bang-cut bang meutuah, jagalah istri-istrimu dari gangguan TikTok. Seubab lam TikTok nyan watèe tabuka, ureueng keu lheueh meukawen dum meu'en TikTok. Kana aneuk limong boh sapo. Neuci keu buka TikTok nyan watèe takalon nyan cit le ureueng Aceh, didat that ureueng Jawa. Peue inong, peue agam, luar biasa igoyang nan mak dan ayah. Diyok-yok roi luar biasa. Singoh maté teuh. Video nyoe dinonton lé gob dum na desya meungalé keu geutanyoe. Jeuet keu desya jariah nyan bagi tanyoe. Makajih pakai yaitu internet beugöt-göt lah. Misalnya lagèe tanyoe tu, tarekam video, pidato tu, tapeuék bak internet. Hana masalah, jeuet keu amal jariah tanyoe. Na naseuhat-naseuhat nyang göt-göt sekalipun tanyoe kon teungku, sekalipun tanyoe hana tajak beuet jiôh that. Na naseuhat nyang jeuet diamal lé gob. Rekam yue peuék yue bak internet, hana masalah. Nyoe kon, lagu gob jih goyang-goyang, seuseulop goyang. Talo artis asli. Hana lé malèe dum ureueng. Neubuka keuh. Cukup lahé-lahé peugah haba malèe teudeungoe.